Is he going to put it on screen? Thank you. Right, well, we've got one or two people left. This is the graveyard session. Ja. You're going to translate me? Ja, ja. Positiv byrjan. So I hope that you can stay awake. Ja, eg hopi, at tit fara at klára at halda tykkum vakin. However, when it really comes to it, no doubt you need your sleep more than listening. So carry on. Ja, vit fara herja á. As I indicated, what I thought we might do in this first session before tea and coffee is to look at how we might make plural and team leadership work better. Ja, vit fara nú hesa fyrru løtuna at hyggja at, hvussu vit kunnu gera hesar bólkarnar, har fleiri persónar eru í leiðsluni, um at gera tað betri. I think there is a historical to this. Og her er nokk ein søgulig bakgrund til teir. A background which relates to cultural change. Ein bakgrund, sum hevur samband við mentanarbroytingar. I think it can be said in European culture in the 19th century. Og vit kunnu siga, at í europeiskari mentan í 19. øld. It was certainly true in British culture in the 19th century. Tað kann í hvussu so er sigast um í mentanini í 19. øld. That this was the heyday of the committee. At hetta her var, man sigur, tað stóra og góða tíðarskeiðið hjá nevndum. The idea that if you wanted the best achievement in human activities, Um tú ynskti tey bestu úrslitini innan fyri menniskjaligan aktivitet, then it was important to meet together as a group so var tað týdningarmikið at koma saman sum ein bólkur. and draw on the strengths of the group as a whole. Og benytta sær av styrkinum í bólkinum sum heild. And so there was something culturally apt about churches being led by a group. Og hetta her var a cultural what? Apt? Culturally apt, appropriate. Og hetta her var, man sigur, hóskandi í forhold til mentanina í samkomunum. But our culture in the West has changed over the 150 years. Men hetta her er broytt hesi farnu 150 árini. There is in our culture in the West a great deal of focus on the chief executive. Og í okkara mentan her vesturi er fokus á hægstu leiðararnar. I think this has something to do with the triumph of American culture in the globe as a whole. Og hetta her er kanska, at her er tað kanska, at amerikansk mentan hevur líka sum æruna av hesum her og hevur sett sín dám um alla verðina. The emphasis of American culture is very much on the chief executive. Og dentur í Amerika, verður stórur dentur lagdur á teir hægstu leiðararnar. And if you want an operation to recover, then change the chief executive. Og vilt tú hava nakrar broytingar og nakað sum skal koma fyri seg og blíva betri, broyt so toppin. We also live in a culture which focuses on celebrity. Og okkara mentan, hon er eisini ógvuliga forgapað í teimum kendu. So that celebrities, individuals who are very popular as people, Ja, og kend fólk sum eru populer og sum menniskjur, tey eru, They are, høgt metin. They are people who have great influence. Og tað eru fólk sum hava stórt árin. Sometimes I think I can't understand or I have difficulty with the power of pop singers. Og eg skilji ikki, ella, ja, eg forstandi ikki alla hesa ávirkanina sum popsangarar hava. I am inclined to think, what do they know about the things they pronounce about? Og eg havi lyndi til at halda, hvat munnu tey vita um, vita um tað, sum tey, man sigur, úttala seg um. But their popularity Men teirra popularitetur means that they have great influence with people. Og tað, hann merkir, at tey hava stóra ávirkan á fólk. My point about this is that Tað, sum eg meini við hetta, er, team leadership at fleirtalsleiðsla is not the natural form of leadership in our culture now today. Er ikki tann natúrligi leiðsluformurin nú á døgum. And this is partly why in the church we, in the Brethren movement, Og tað er kanska orsøkin til, at vit partvís innan fyri brøðurnar, we struggle with the fact that our congregations want to be led by a single individual. Og at summar samkomur, tær stríðast við hendan her trupulleikan, antin man skuldi havt ein einstakan persón at staðið á odda. And this has something to do with the culture in which we live. Og hetta her hevur nakað við at gera ta mentanina, sum vit liva í nú á døgum. This means that there is a real challenge to plural or team leadership. Og hetta her setir fleirtalsleiðslunum stórar avbjóðingar. How do we do it in a way which can compete, I use that word advisedly, compete in this different cultural situation? Og hvussu kunnu vit gera tað, so at tað kann kappast við ymisku áskoðanir og í ymiskum mentanum? So I want to look in a couple of slides at, on the one hand, the strengths Og eg ætli at hyggja at nøkrum myndum the strengths of plural leadership. Um onkrar styrkir í fleirtalsleiðslu. And then in another slide at the weaknesses of team leadership. Og so á einari aðrari um veikleikarnar í fleirtalsleiðslu. We might then have a little group work. Vit kundu kanska havt eitt lítið bólkaarbeiði ella bólka Which might perhaps look at the weaknesses, the main weaknesses you see in the teams you work in and with. Og har tit síggja størstu veikleikarnar í teimum bólkum har sum, ella leiðslum har sum tit eru við. And the main steps you might take to overcome those difficulties. Og so kunnu vit hugsa um høvuðsstigini, ið man kundi tikið fyri at koma teimum trupulleikunum til lívs. So first of all, some material on the strengths of plural leadership. So fyrst fara vit at leggja dent á fleirtalsleiðslurnar. Actually, I prefer to think, to speak of team leadership rather than plural leadership. Og mær dámar best at kalla tað fyri toymisleiðsla heldur enn fleirtalsleiðsla. This is because it's very important that if you're going to have group leadership, Tí tað er sera týdningarmikið, um tú skalt hava eina toymisleiðslu. It's very important that the group work together Og tað er sera týdningarmikið, at bólkurin arbeiðir saman as a team sum eitt toymi in order to achieve the objectives of the team. Fyri at klára at náa endamálunum, man hevur sett sær. If we're just a group, Eru vit bara ein bólkur, then it won't work. So fer tað ikki at virka ella rigga. If we're just a committee, Eru vit bara ein nevnd, it won't work. So fer tað heldur ikki at rigga. We need to work together as a team Vit mugu arbeiða saman sum eitt toymi to achieve our objective. Fyri at koma á mál, fyri at náa okkara málum. So first of all, some strengths. So fyrst nakrar styrkir ella sterkar síður. We've been touching on these in our earlier sessions. Vit hava nort við hetta her í fyrr. The first point is that in a team, there is the opportunity for contribution from various giftings and personalities. At í bólkum, so hevur hvør einstakur, so hevur hvør einstakur møguleika at koma fram við tí, sum man hevur at bera. One person doesn't have all the gifts that are needed to build the church. Tað er ikki soleiðis, at ein persónur hevur allar tær gávurnar, sum brúk er fyri, tá man skal byggja eina samkomu. And there is, in fact, different types of leadership which have something to contribute to the life of the church. Og tað eru nógvar ymiskar ymiskar gávur, sum hava sítt at bera og geva sum íkast. Some people have distinguished between three types of leadership. Og summi hava skilt ímillum trý sløg av leiðslu. And I think all have a contribution to make, even within quite a small church, actually. Og eg haldi, at allar tríggjar hava sítt at geva, eisini í einari lítlari samkomu. First of all, there is strategic leadership. Og fyrst er tað tann strategiska leiðslan. That's very much about what our goals are as a community of people. Og hon snýr seg nógv um, hvørji okkara mál eru í hesum her lítla fólkahópinum. And how we're going to get there. Og hvussu vit koma á mál. Secondly, there is pastoral leadership. Og fyri tað næsta, so er tað pastoral ella hirðaleiðsla. Which is very much about the functioning of individuals in the group. Sum snýr seg um, hvussu tann einstaki virkar í bólkinum. And how individuals work together within the group. Og hvussu einstaklingar virka saman í ymsum bólkum. If you like, it's very much about the fellowship of the group, the sense of being together. Og tað snýr seg í stóran mun um felagsskapin, hetta her at vera saman og arbeiða saman. As well as the state of mind of individuals, how individuals feel. Og so eisini um, hvussu tann einstaki følir seg. And then thirdly, people have talked about administrative leadership. Og so er tað tann triði bólkurin, har fólk tosa um tænastuleiðsluna. Sometimes strategic leaders Sum strategisku leiðarar, so er tað so viðhvørt. see the goal very clearly. Og tá snýr tað seg um at síggja málið týðiliga. They present the vision of where we ought to go. Og tey koma ofta við einari sjón, har tey greiða frá, hvar vit skulu. But sometimes they're not very good about how we're going to get there. Men tey duga ikki altíð so væl at siga frá, hvussu vit koma hagar. Such leaders need administrative leaders around them. Og sovorðnir leiðarar hava brúk fyri ein sovorðnan tænastuleiðara undir liðini á sær. Those who are good at working out how this vision is to be achieved. Teir, sum duga væl at leggja fram, hvussu hendan her sjónin, altso hvussu man kemur á mál við hesari sjónini. How it is to be implemented in practice. Og hvussu hon skal setast í verk í praksis. And then there is a personality way of looking at this. Og so er tað, hvussu man sær upp á hetta her, sum man sigur, við personaleygum. That the fact is that if you've got a group of 100 people, say, Og veruleikin er, at hevur tú ein bólk upp á eini 100 fólk, if you have one leader, og hevur tú ein leiðara, that one leader's personality may not suit quite a lot of people in the group. Og eginleikarnir hjá hesum her leiðaranum, teir eru kanska ikki so væl dámdir ímillum nógv fólk. It may suit some people, Teir hóska kanska nøkrum ella summum fólkum. But there are plenty of others whom it doesn't suit. Men har eru mong onnur, sum ikki føla seg so væl í samband við henda persón. In fact, some people may actually be repelled by it. Og summi kanska føla seg undir trýsti ella noyðslu av hesum. This is a problem in some other types of churches. Og hetta her er ein trupulleiki í øðrum samkomum. In Baptist churches and churches which have a strong pastoral tradition of a single pastoral leader. Og til dømis í baptista samkomum, og har tey hava kanska ein sterkan hirða á odda. Or teaching leader. Ella ein lærandi leiðara. What happens is that the can happen is that the identity of the teaching leader or pastoral leader changes. Og tað, sum kann henda, er tað, at identiteturin hjá høvuðslæraranum ella pastorinum broytist. A new person comes. So kemur ein nýggjur. And perhaps a third congregation leave because they don't like the new personality. Og kanska rýmir ein triðingur, tí teimum dámar ikki hendan her nýggja, sum er komin. This is very common. Hetta her hendir ofta. And often such leaders say, Og slíkir leiðarar siga ofta, "Well, it doesn't matter, I'll build a new congregation of people who like me." Hetta her ger einki, vit byggja bara eina nýggja samkomu. That doesn't seem quite the right approach to church life. Og hatta her sær ikki út til at vera akkurát tann rætta tilgongdin til samkomulív. I've already implied, and I said it earlier, I think, Og eg havi sagt fyrr, haldi eg, that strategic leaders in particular at serliga strategiskir leiðarar are necessity very goal oriented. Og teir eru, tað er teimum neyðugt at vera ógvuliga málrelateraðir. Often they're not people oriented. Og ikki so nógv fólk, ella teir stíla ikki so, ella stýra, teirra mál er ikki akkurát fólkið, so And they sometimes take the view, well, if you don't like where we're going, you can leave. Og onkur sigur, at eru tit ikki heilt nøgd við ta leiðina, sum vit fara, so kunnu tit bara fara. Or you can just simply take a back seat. Og ella tú situr bara og astast og sigur einki. Different personalities suit different types, and So tey ymisku fólkaeginleikarnir, teir hóska til ymisk fólk. Then if you have a team, then inevitably you have different personalities. Og so hevur tú eitt toymi og við ymiskum persónsmennskum. And so those may appeal to different people in the congregation. Og teir kunnu so vera dámligir hjá ymiskum fólkabólkum í samkomuni. It's also true that a team has more total time and skills that can be devoted to the congregation. Og hesi her toymini, tey hava eisini ofta sovorðnar fleiri sterkar síður, sum kunnu vera samkomuni til gagn. A team also enables different gifts and different types of ministry Og sovorðin toymi kunnu jú eisini hava ymiskar gávur og ymiskar tænastur to develop. sum tey kunnu menna. If you have a single leadership in a church, Hevur tú bara ein í leiðslu í samkomuni, that very often results in the cramping of the gifts of other people. Og tað elvir ofta til, at gávurnar hjá øðrum fólkum ikki koma til sín rætt. Sometimes it actually discounts the gifts of others. Og í vissan mun kunnu forða og steðga gávunum hjá øðrum. Further, and it's a real strength, is that mutual accountability of leaders is a healthy thing. Og so tað, at man hevur, man sigur, sovorðnar leiðarar við ymiskum gávum, tað kann vera sunt. Often the single leader in what is a voluntary community Og tá vit hevur ein leiðara við frívilligum rundan um, a single leader is often not really very accountable to anybody else in the congregation. Og so hesin her einstaki, ella tann einsamalli leiðarin, stendur ikki so nógv til ábyrgd yvir fyri hvørjum einstaklingi í samkomuni. But it's actually valuable within a team that each of us is accountable to all. Men tað er virðismikið, at fólk í leiðslubólkinum standa til svars yvir fyri, ella til ábyrgd yvir fyri fólkinum í samkomuni. And that means if we're developing bad habits, they can be checked. Og tað merkir, at viss tað, man sigur, taka seg upp ringir siðir og skikkir, so er tað nakað, sum man kann kanna eftir, ella eftirkanna. And the fact is that in church life, there can be very, very striking and striking personalities. Og veruleikin er tann, at hetta her, tá hevur tú ofta sovorðnar her, striking, what does it mean? Striking. Well, they've got very strong personalities. At tú hevur persónar, sum eru vorðnir sera sterkir. And frankly, sometimes they can be fleshly, carnal. Og stundum førir tað til, at teir blíva holdsligir. The team allows that to be checked. Men tá tú hevur eitt toymi, so kann tað geva loyvi til, at slíkt verður eftirkannað. What about the weaknesses of plural leadership? Og so er tað, munnu veikleikar vera, ella hvørjir eru veikleikarnir í einari toymisleiðslu? Certainly in our circles, Og í okkara umhvørvi, I would have said one of the biggest complaints about plural leadership so kann eg siga, at ein av teimum størstu klagunum í okkara leiðsluhátti, ella fleirtalsleiðslu, is that plural leadership is indecisive. at tað er tað, hendan her fleirtalsleiðslan hevur so ilt við at taka støður. It appears often to the congregation that nothing actually does get decided. Og fyri fólk í samkomuni, so førir tað til, at tey halda, at tað gongur øgiliga seint, inntil tey hava tikið støðu til spurningar. I can think of circumstances in which someone has been very brave. Og tað fær meg at hugsa um, at onkur hevur verið ógvuliga, man sigur, støðufastur ella raskur. And they've come to the leadership and said, "Well, this is a problem." Og tey fara til leiðsluna og siga, "Her er ein trupulleiki." Or they come with a suggestion about how things could be improved. Ella tey koma við einum forslagi um, hvussu okkurt kann blíva gjørt betri. The group discusses it with the person concerned. Og bólkurin hevur so eitt orðaskifti um hetta her, og við tann persónin, sum er komin við hesum málinum. They then say, "We're gonna think about this some more." Og they won't say. "We're going to think about this some more." Ja, tey siga, "Vit fara at hugsa meira um hetta her." They may have some further discussion about it. Og kanska skifta teir orð um tað eitt sindur afturat. Or they may not. Ella ikki. But the net result is that nothing is decided. Og tað vísir seg sum, at einki blívur avgjørt. And often, in my experience, the group fails to go back to the person who's raised the point and even explain what their situation is. Ja, og ofta er tað so, at hesin her leiðslubólkurin forsømir at fara aftur til tann, sum kom við hesum málinum, og fortelja um, hvat man hevur bestemmað seg til. I don't know whether that rings any bells with the situation in your church. Ja, nú veit eg ikki, um hetta her er onkra klokka at ringja hjá leiðsluni her í húsinum. Often the group fails to give any clear leadership to the congregation. Og ofta so miseydnast tað, ella, ja, tað eydnast ikki leiðslubólkinum at leggja fram ætlanir, leiðsluligar ætlanir fyri fólkið. This can certainly happen in our circles. Og hetta her kann avgjørt henda í okkara umhvørvi. Somebody comes new to the congregation. Tað kemur onkur nýggjur inn í samkomuna. They may be a believer, they may not be. Og kanska eru tey trúgvandi, kanska ikki. But often in our circles, Men ofta í okkara samkomum, it is very unclear who the leaders are. Tá er tað sera ógreitt, hvørjir leiðararnir eru. If you come as an outsider, Kemur tú uttanfrá, you look, you know, you feel you're looking in, and yet you can't quite see how this group works. Og tú hyggur inn í, kann man siga, hesa organisatiónina, og tú skilur ikki ella sært ikki, hvussu hon virkar. And people sometimes do ask, you know, "Well, who actually is in charge round here?" Og tey spyrja fólk, altso, "Hvør skipar fyri her?" Then another weakness is the lack of clarity about who does what within the team. So ein annar veikleiki um, at tað er eingin føst skipan um, altso, hvør ger hvat. Simon touched on this before lunch. Og hatta her tosaði Símun jú um. They're unclear between themselves who does what. Og teir eru ikki rættiliga greiðir yvir tað sjálvir sín á millum, hvør skal gera hvat. And it's certainly unclear to the rest of the congregation who does what. Og tað er sjálvsagt eisini ógreitt hjá samkomuni um, hvør av leiðarunum ger hvat. And the result of that is that the ball gets dropped, as we say in rugby football. Ja, nú kenni eg ikki nógv til rugby, men so tað hendir bara, ella tað heila líka sum steðgar bara upp. And things just don't get done, they just get neglected. Og tingini verða ikki gjørd. There's poor coordination between the group. Og her er vánalig samskipan inni í bólkinum. And it's all rather vague as to how things are being carried forward. Og tað er ógvuliga ilt at fáa eyga á um, altso, hvussu man ætlar at skipa og gera arbeiðið. Also, within teams, you can get what I call free riding by individual members of the team. Og so, í sovorðnum bólkum hendir eisini tað viðhvørt, at tú fært, kann man siga, sovorðnar fríspælarar. As I said earlier, church leadership requires, demands work. Og sum eg havi nevnt fyrr, at samkomuleiðsla krevur arbeiði. And frankly, some members of a team can be lazy. Og tað er so, at summir limir í samkomuleiðsluni kunnu rætt og slætt vera dovnir. Lazier than others. Dovnari enn aðrir. And just as in a congregation, they're happy to leave things to the leaders to do the work. Og, pardon? Within a congregation, the congregation can leave the leaders to do the work. Og samkoman, hon kann koyra alt arbeiðið til leiðararnar, til at fáa arbeiðini gjørt. The same thing can happen within a group. Og tað sama kann henda í hesum bólkinum. An individual member of the team will say, "Oh, he'll do the work." Og ein limur í leiðsluni kundi sagt, "Á, hann fer at gera tað." So I can just sit back and not worry about things. So hatta her nýtist mær ikki at hugsa meira um, eg kann taka mær av løtu. Then there can be a lack of true teamwork. I've already touched on that. Og so kann tað vera eisini mangul upp á gott toymisarbeiði, samarbeiði. It's very important that our leadership groups should be teams and not committees. Og tað er sera avgerandi, at okkara leiðsla er toymir og ikki nevndir. And then finally, there is the problem of antagonism and jealousy. Og so er tað her, at tað kann vera, man sigur, ymiskar meiningar og øvundsjúka within the team. Inni í hesum bólkinum. So that there is paralysis because of the tensions within the team. So at líka sum arbeiðið steðgar meira og minni upp, tí tað eru sovorðnir spenningar inni í bólkinum. Again, that was touched on this morning, so I don't need to say a lot more about it. Og vit nevndu jú eisini eitt sindur um hatta her í morgun. Right, now you can wake up and you can form yourselves into little groups, preferably with people, if it's possible, who are not from your church. Ja, nú fari eg at lata tykkum seta tykkum saman í bólkar, og tað er kanska, hevði kanska verið gott hugskot, um tit settu tykkum saman fólk, sum ikki koma úr somu bygd ella av sama stað. Perhaps groups of four or six people. Eini fýra til seks fólk í hvørjum bólki. And I suggest what you might discuss for a few minutes, 5 or 7 minutes, Og tit kunnu í einar 5 til 7 minuttir tosa um, are these questions that are up on the screen. Og tosa um hesar her spurningarnar, sum vit lesa uppi á skerminum. In the light of what I've been talking about, what are the main weaknesses of the leadership, the church leaderships that you're aware of? Og hvørjar eru tær veiku síðurnar í tí leiðsluni, sum tit kenna til? And what do you think could be the main steps that could be taken Og hvørji kundu høvuðsstigini verið, ið man kundi tikið, to overcome fyri at vunnið á, those weaknesses? Fyri at vunnið á hesum veikleikunum? And you might like to even start by saying, well, Og kundi kanska begynt við at sagt, if you were to rate the group you know about, at um tú skuldi líka sum gjørt ein sånn skala um henda her bólkin, sum tit kenna til, in terms of effectiveness, where would you put them on a scale of 0 to 10? Um hvussu effektivur hann er, og so seta hann inn í ein skala frá 1 til 10. And then, as I say, talk about the main weaknesses and how they might be overcome. So would you like to do that for 5 or 7 minutes? I'm sorry, I realize that you're sitting nicely. You don't want to change, but come on, you're going to have to change. Ja, hóast tit sita væl, flyt tykkum eitt lítið sindur og tosið um tær veiku síðurnar í leiðslubólkinum. And we'll resume in a few minutes. Og vit byrja so aftur um fáar minuttir. No, not generally, no. Right, I'm going to call you to order, if I may, because we can't be, we've got to be in synchronization with the other group, and we had better finish by about five past three for the coffee break. Ja, nú ætla vit at byrja aftur, og vit fara at royna at tilpassa okkum til tey her uppi í Erva, og stíla ímóti at vera liðug klokkan, ella steðga 3:07 minuttir yvir. So, let us continue. Lat okkum nú halda fram. This is really about what could be done about groups that are not functioning well. Og snýr seg um, hvat kann verða gjørt við bólkar, sum ikki virka so væl. So, some recommendations from my point of view. Og eg havi okkurt tilmæli. They may be wrong. Kanska ikki feil. You can Tað kunnu tit hugsa um. But some suggestions about how teams can be encouraged to work better together. Her er okkurt, sum eg havi at leggja fram, sum kundi fáa bólkar til at virka betri. I believe you could probably trace back some of these points to Scripture. Og okkurt av hesum her kunnu tit føra aftur til okkurt í skriftini. But I'm not seeking to do that here. Men tað er ikki tað, sum eg stíli fram móti her. First of all, if the underlying problem in a group Um trupulleikin í bólkinum er, is poor relationships er, at man sigur, vánaligt samband ímillum partarnar. Within the group. Ja, inni í hesum bólkinum. In other words, the group is not a team, Og við øðrum orðum, so er bólkurin ikki eitt toymi, but simply a collection of individuals. Men bara nakrir einstaklingar saman. Then if they're going to work together as a team, you have to start by building relationships within the group. Og skal hesin her bólkurin virka sum eitt toymi, so má man góð viðurskifti í lag ímillum limirnar. There need to be strong relationships between in the group. Og tað má vera sterkar relatiónir ímillum fólkið í bólkinum. And above all, actually, there needs to be respect for one another within the group. Og fram um alt, so má tað vera virðing fyri hvørjum øðrum í bólkinum. If people don't respect one another, Hava fólk ikki virðing fyri hvørjum øðrum, in fact, if they have doubts about one another, og tey kanska ivast, hava, man sigur, ja, ivast í, hvussu forskellig eru, if they don't particularly like one another, og kanska ikki dáma hvønn annan, then it will be difficult to act together as a group, as a team. So verður tað trupult at fáa eitt gott samstarv í lag ímillum limirnar, ja. Now, this needs time. Hetta her krevur tíð. It's important that the group meet together informally. Og tað er týdningarmikið, at bólkurin kemur saman, man sigur, óformelt. Without an agenda. Uttan við ongari dagskrá. That they should fellowship together. Og tey áttu at havt samfelag við hvønn annan. Do things that build Christian fellowship together. Og gera slíkt, sum byggir kristið samband teirra millum. Food is always a good oiler of this kind of thing. Og matur kann ofta fáa slík viðurskifti, at man sigur, at smyrja systemið væl. Certainly there is a need for prayer together. Og tað er avgjørt tørvur á, at tað verður biðið saman. With things that build one another up spiritually. Og við slíkum, sum byggir hvønn annan upp andaliga. And actually working together can be quite good, to have a task that you have to achieve together. Og tað at arbeiða saman, loysa eina uppgávu saman, tað kann vera ein góð hjálp. This is why in group training, often the exercises are about working together. Og tí er tað ofta so, at í bólkum, at man roynir at fáa fólk at arbeiða saman. In order to build things. So at man kann byggja sambondini upp. Beyond respect for one another, Afturat virðing fyri hvørjum øðrum, it's actually important that we should encourage one another in a team. So er týdningarmikið, at vit eggja hvønn annan í bólkinum. And that we should affirm one another. Og at vit, man sigur, ásanna og vátta og rósa hvørjum øðrum. That we should recognize one another's gifts. Og at vit virðismeta ella eru var við gávurnar hjá hvørjum øðrum. That we should publicly affirm those gifts. Og at vit alment samtykkja ella taka undir við ella vátta, at tey hava hesar her gávurnar. That we should make clear to the congregation that this is somebody's gift or role. Og vit áttu at gjørt samkomuni greitt, at hesa gávuna hevur onkur, og hetta her er altso rollan ella uppgávan hjá viðkomandi. We want that person to play that role. Og vit vilja hava hendan her persónin til at spæla hendan her, ella vera hendan her leiklutin. And therefore, that because we want them to play that role, Og av tí at vit vilja hava tey at fremja hendan leiklutin, when they take action to do that, og tá tey so, man sigur, fara undir at gera tað, it's with our support and approval, we approve of that. Og so taka vit undir við tí og, ja, eru fyri tí. And this needs to be seen by the congregation. Og hetta her eigur samkoman at fáa at síggja. And we need to be consciously releasing team members to use their spiritual gifts to the benefit of the congregation. Og vit eiga at lata, ella geva hesum her limunum høvi til at nýta allar sínar gávur og ímillum fólkið í samkomuni. It's important that we're not actually, as a group, that we aren't acting as a brake on people's ability to serve. Og tað er sera týdningarmikið, at vit ikki virka sum bremsur hjá teimum, sum hava gávur og vilja gera nakað. And of course, within any team, we need to recognize that there are different roles. Og tað er eisini týdningarmikið at ásanna, at inni í einum bólki, har eru ymiskar rollur ella leiklutir. To use a football illustration, not everybody is the centre forward. Og skulu vit fara yvir, flyta okkum yvir í fótbóltsheimin, so er tað so, at tað er ikki allir leikararnir, sum eru álopsleikarar. It's rather important to have a goalkeeper as well. Tað er jú sera týdningarmikið at hava ein góðan málmann. So we need to recognize, work out what our different roles are within the group. So vit mugu finna út av inni í hesum bólkinum, hvør er okkara leiklutur. What individuals can bring to the group. Og at finna út av, hvat hvør einstakur kann, hvat íkast ella ískoyti hvør limur kann geva bólkinum. And then say, "Do it, go ahead, do it." Og so siga, "Koyr á, ger tað." We also need, of course, as individuals, commitment to our own tasks and roles. Og sum einstaklingar, so mugu vit eisini taka á okkum leiklutir Within the team, og uppgávur. We need to be working hard at our own business. Og vit mugu arbeiða hart við okkara uppgávum. And we need to be helping other people in the team as well. Og vit eiga eisini at hjálpa øðrum í toyminum. It isn't simply a question of doing our own job. Og tað snýr seg ikki bara um at gera sítt egna arbeiði. But it's a question of acting in such a way that we help other people to do a better job Men eisini at vit, as well. at bera okkum soleiðis at, at vit hjálpa øðrum at fáa, so tey fáa gjørt sín part. Now, this next one is a very, very important point. Og tað næsta er sera týdningarmikið. One that is often not respected in our brethren circles. Og tað er altso eitt, sum ikki altíð verður virt so nógv í brøðraumhvørvi. We need to recognize that for a good team to be effective, Vit noyðast at ásanna, at skal eitt toymi vera effektivt, it within the team needs leadership. So mugu vit hava eina leiðslu innan fyri bólkin. There is a very important role of leading the team itself. Og tað er ein týdningarmikil leiklutur at leiða sjálvt toymið. This may not even be seen by the congregation. Og hetta her kanska sær samkoman ikki. It doesn't matter if it is seen, but the point is, it doesn't have to be seen. Ja, tað ger einki um tey síggja tað, men tað er ikki vist, at tey gera tað. But we need to be clear that leadership within the team is needed. Men vit mugu vera greið um, at tað er brúk fyri leiðslu innan fyri bólkin. We need to be clear between ourselves who it is. Og tað má vera greitt okkara millum, hvør hann er. And we need to accept that if we're not the leader of the team, Og vit mugu góðtaka, um vit ikki eru leiðarar í bólkinum, we have to accept that. So mugu vit góðtaka tað. And if we are the recognized by the group within themselves that it is for a particular individual to take the lead within the group, Og skuldi ein so einaferð inn í bólkinum tikið leiðsluna, if it's us, then we have to take the responsibility. Og er tað vit, ja, so mugu vit taka ábyrgd. And take the risks that that entails. Og taka risikoina eisini. Because not everything we do within the group may be, the group may not be entirely happy about it. Tí tað er ikki vist, at allir limirnir í bólkinum eru so fegnir um tað, sum vit gera. So it may entail some suffering, as it were. So at tað kann, altso, hava ávísar líðingar við sær. To be the leader of the group. Til at, tá tú ert blivin leiðari í einum bólki. But recognize this, that sometimes leadership within a team Men viðhvørt er tað soleiðis, at við leiðslu innan fyri ein bólk, sometimes that leadership can be plural in itself. So kann tað viðhvørt vera, at tað er meira enn ein persónur. It depends on the actual personalities and gifts within the team. Og tað veldst um, hvussu gávurnar og persónarnir eru í hesum bólkinum. Some larger teams very well because there is two people within the team who together give leadership to the team. Og viðhvørt er tað soleiðis, at í einum stórum bólki kunnu tað vera tvey fólk, sum eru leiðarar og virka væl saman. In that case, it's absolutely vital that they coordinate their activity. Og tá er tað sera týdningarmikið, at hesir persónarnir koordinera ella finna eitt samstarv at virka sín á millum. That they trust each other. At teir hava álit hvør á øðrum. And that they have confidence in each other. Og hava, ja, hava álit á hvørjum øðrum. And we also need to, Simon touched on this, we need to allow each member of the team to get on with their role within the team. Og vit mugu eisini geva tí einstaka liminum í bólkinum høvi og loyvi til at halda á við teirra leikluti inni í bólkinum. The goal of all this is actually what, in military terms, they use a French term, esprit de corps, which is that special thing which makes a team more than just the sum of the individuals in the team. Ja, ná, nú misti eg tráðin. Difficult for you to translate. Sorry. Ja, ná, ja. If you are in a team Ert tú í einum toymi, which is really effective, sum er øgiliga effektivt, you want to be part of that team. So vilt tú vera partur í tí toyminum. And you want to be part of it because it's got something special. Tí tú vilt vera partur av hesum her, tí her er nakað. And that special thing is often called esprit de corps, the spirit of the body. Og, ja, tað er tann andin her, sum er tann avgerandi. And it means that where you've got that, and Og tað merkir, at tá ið tú hevur fingið tað, I've sometimes seen it in congregations. Eg síggi tað viðhvørt í samkomum. We planted a church in North London in the 1990s. Vit stovnaðu eina samkomu í London í 90-unum. It was a group of mainly young people. Og hetta var ein bólkur við meginpart, har meginpart var ung fólk. We were kind of the parents of the group. Og vit vóru eitt slags foreldur í bólkinum. My wife and myself. Kona hansara og hann. And the point was that this was a group of people who wanted to do the job. Og hetta her var ein fólkabólkur, sum vildi gera eitt arbeiði. And they liked being together. Og teimum dámdi væl at vera saman. They enjoyed the work. Og tey nutu at gera hetta her arbeiði. And it was a real pleasure to be with them. Og tað var ein fragd at vera saman við teimum. And to share in it. Og at bera orðið fram inni í hesum bólkinum. We know it. Teams should be like that. Og vit vita, at toymi átti at virka soleiðis. Good teams like being together. Og góð toymi, ja, har vilja fólk vera saman. And they enable each member to contribute something to it. Og tey gera hvønn annan føran fyri at geva sítt íkast. Release them. Og man líkasum sleppur teimum leysum. The contrary is that bad teams, Tað øvuta er, at ring toymir, in teams, the members eat one another. At í ringum toymum, her líkasum And I mean it, limirnir eta hvønn annan. They do eat one another. They're like a group of sharks, in fact. Og tað er líkasum ein bólkur av hávum. And the real enemy of teamwork is jealousy of one another. Og tann veruligi fíggindin í toymins arbeiði er øvundsjúka. 30 seconds over. Not bad. Thank you. We're going to take coffee now. Ja, so gera vit ein steðg. Okay.